Petit Bateau, une marque historique et bien connue par tous les Français. Nous sommes nés ici à Troyes en 1893 et nous sommes toujours implantés à Troyes avec 700 salariés qui travaillent sur nos deux sites. Notre site de production historique dans le cœur de Troyes, à Murard, avec 500 personnes, et notre entrepôt logistique basé à Buchères avec 200 personnes qui travaillent au quotidien pour livrer l'ensemble des clients Petit Bateau. Sur le site de Troyes, nous faisons partie des derniers fabricants français à tricoter, teindre et confectionner des produits Petit Bateau. Alors pour Petit Bateau, et c'est l'objectif de notre nouvelle signature de marque, liberté, qualité, durabilité. La durabilité est essentielle. Essentielle parce que les vêtements Petit Bateau sont des vêtements qui vont de vie en vie, qui ont plusieurs vies. Et donc nous travaillons beaucoup sur cette vision circulaire du textile, c'est-à-dire comment nous sommes capables, au-delà d'une vie, de proposer à nos clientes plusieurs vies à leurs produits, c'est la seconde main. Et au-delà de la seconde main, comment les produits usagés vont être recyclés et non pas jetés et vont nous permettre de refabriquer des vêtements. Donc ça, c'est un enjeu fort sur lequel nous travaillons sur ce site pour être capable de tricoter des fibres recyclées pour à la fin proposer des produits qui seront issus de nos produits qui ont été mis sur le marché il y a quelque temps. Sur notre site, nous allons aussi travailler sur notre réactivité, c'est-à-dire non plus de produire en avance, et éventuellement d'avoir des stocks qui ne servent à rien, qui potentiellement pourraient d'ailleurs être jetés à la fin, mais au contraire produire à la demande, produire juste ce dont nos clients ont besoin. Donc nous travaillons énormément sur la réactivité au sein de notre site afin de produire à la demande. Et enfin, dans le cadre de cette modernisation du site et de ces investissements, un projet d'impression numérique. C'est une nouvelle technologie que nous intégrons sur ce site, nous le modernisons, nous nous projetons dans l'avenir pour avoir un nouveau moyen beaucoup plus réactif, beaucoup plus performant d'impression de nos tricots. Petit Bateau, plus de 120 ans que nous sommes implantés sur Troyes, une marque, je pense, historique de Troyes, et à ce titre, nous voulons vraiment travailler avec tout le territoire. Et Canal 32, via cette nuit des réussites, illustre parfaitement cette mise en valeur du territoire auquel nous appartenons et avec lequel nous sommes très fiers de collaborer, de coopérer. Alors c'était une évidence pour Petit Bateau de remettre le prix de l'innovation, puisque depuis plus de 120 ans, Petit Bateau n'arrête pas d'innover. Je me permets de rappeler que nous avons inventé la petite culotte il y a plus de 120 ans. C'était une belle innovation à l'époque qui a été suivie par plein d'autres innovations sur nos tricots ou sur nos produits. Donc c'était une évidence pour Petit Bateau de remettre avec grand plaisir ce soir ce prix de l'innovation. Petit Bateau vous donne rendez-vous avec Canal 32 le 30 novembre pour la nuit des réussites.